A Nafa, tura kan nruḥ, dɛu-yaɣ-d awal xir. Neǧǧa-yam lehna, ɛṭikem ṣṣeḥḥa. D lweqt. D lweqt ad nruḥ. Mazal ṣṣeḥḥa. Mazal lḥal. Ad nuɣal, ad nuɣal. Nekk ad uɣaleɣ ɣur-m. Ad nuɣal. Ma tufam-iyi-d. Ncallah. Ncallah. Ma nsuhel. Smaḥ, smaḥ. Ncallah, ad kem-id-naf, yeɛni, ncallah, ad ken-id-yaf ucebbiḍ, ncallah. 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 Kunwi awen lehna, nekkni ad aɣ-ifk Rebbi lehna. Atan d tamurt uzemmur dagi, tamurt, Allah ibarek, tamurt lxir. Tamurt lxir, Allah ibarek. Nekkni dagi, yal ass ma txedmem mliḥ tmurt. Ar telha d tamurt n lɛali. Acu d lxedma i tesɛa xir? Tqehher-iten. Tqehher-iten. Xeddmen zeɛma ciṭuḥ akk n ttufiq. Netta anda txedmen mazal anda nniḍen. Xeddmen wass n lǧemɛa. Xeddmen ttufiq akk taddart. Ini-d kan yiwen usefru ɣef uzemmur, akken ma tessneḍ ḥaǧa. Uzemmur. Ama ɣef uzemmur, ama ɣef tfellaḥt, ama asefru akka. Isefra n zik. Ɣef isefra n zik, ma yella win umi tecfiḍ akka. Ayen umi tecfiḍ, ayen umi tecfiḍ kan, ama ɣef tzemmurt, ama ɣef ttejra, ama ɣef tyerza, ama ɣef... Asmi nnan ad d-bdaleɣ layagi. Zik tella rrxa, iṣurdiyen ulac, rrxa tella. Nnan, asmi d-bdaleɣ ǧiɣ, nnan ruḥen sin d aytmaten. Yiwen d aneɛɛuggel ciṭuḥ, yiwen d uḥdiq. Nnan yufa nneɛma teɣlay, sselɛa tzad akk. Nnan uḥdiq-nni yewwi-d ayen yewwi iṣurdiyen, yewwi-d ayen yellan. Abuhal-nni yuɣal-d uxxam, igra tmeṭṭut-is. Yenna-as acu ara nečč? Teɣlay sselɛa, acu ara nečč? Dɣa nnan-as iman-iw asmi isewweq wunguf. Yewweḍ-d ar yettru. Indeh-as sɣira, teffeɣ-d ar dru. Nneɛma tedda mya, anda ara neddu, nneɛma tedda mya, nneɛma tedda mya, anda ara neddu? Nnan yebra i tmeṭṭut-is. Yenna-as ifukk-aneɣ lɛic. Nnan uḥdiq-nni yeqḍa-d ayen swayes, yewwi ad d-yaǧew ayen i d-iḥella. Yewwi-t-id. Nnan deg ufrag. Yenna-as i wasmi isewweq wunguf, yewweḍ-d ar yettru. Indeh-as sɣira, teffeɣ-d ar nedru. Nneɛma tedda mya, anda ara neddu? I wasmi isewweq wuḥdiq, yewweḍ-d ar aydes. Indeh-as sɣira, teffeɣ-d ar nessers. Nneɛma tedda mya, ad neddu yid-s. Yiwen abuhal-nni ixla axxam-is, leɣla-nni tella, axxam-is yexla, tameṭṭut-nni tebra, aḥdiq-nni ad ččen ayen yellan. Ad ččen ayen yellan. Yella ɣer yiri zik akk wanect. Kullec, kullec yella, kullec, kullec. Isefra-agi fkan-d akk. Zik-nni tafellaḥt, yettili laẓ, yettili ɛeryan, yettili lḥif. Mačči am tura, mačči am ṛṛum. Tessneḍ, tazart d zzit d agermum, tazart d ageṭṭum. Qqaren akka. Tazart. Zzit d agermum, tazart d ageṭṭum. Tesliḍ-as a Dda Ɛli? Zik-nni ad llaẓen akk yemdanen, ala axxam yesɛan tazart ay yuẓ ara. Asefru-yagi. Yelluẓ ara uxxam yesɛan tazart. Yelluẓ ara, xaṭer yella uɣrum ad yessexleḍ s yeḥbuben, yella mkullec, llan ifellaḥen nniḍen msakit. Ur sɛin s wacu ad d-aɣen tayuga, ur sɛin s wacu ad xedmen tafellaḥt. Ur tt-id-ssawaren ara. Bɣiɣ ad k-d-rnuɣ kan yiwet lḥaǧa a Dda Ɛli, semmeḥ-iyi a Nna Faḍma. Smeḥ s teɣzi n leɛmer. Ma akka i k-d-nniɣ asefru-yagi, zzit d agermum, tazart d ageṭṭum. Bac ad nẓer belli ṣṣḥab zik ẓran tafellaḥt, ssnen tafellaḥt mliḥ, mliḥ, ama d ayen yeɛnan tazart, ama d ayen yeɛnan aleqqem, maɛlic ad tekfu. Ama d ayen yeɛnan aleqqem. Tazart tesɛa ṣṣefran. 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 D ayen ur nrekku ara. Ad tt-id-lweḍ, ad txedmeḍ mliḥ, ad teqqar, ad tt-id-tawiḍ ɣer uxxam ad tjemɛeḍ. Tafellaḥt deg wass-nni mi ara tt-id-tawiḍ, ur tettafeḍ ara ad d-taǧweḍ nneɛma. D ayen akken kan ad d-tewweḍ tfellaḥt-nni ara teččeḍ. Ulac. Kul yiwen d azal-is. Argaz-nni ad tt-id-tejmeɛ deg uxxam, tameṭṭut-nni ad tḥerz-itt deg uxxam. Ur ẓriɣ ma tfehmeḍ acu meɛna tazart. Tazart, c'est les figues. Ssineɣ acu d tazart. Les figues sèches. Les figues sèches. Wass ad nmeslay ɣef tazart kan, ncallah. Neɣ a Dda Ɛli. Ad kemmleɣ kan. Umbeɛd i t-id-ini lkalandari. Wass ma tura ma mazal. Xaṭi, ad d-ini, wa d-ini lkalandari. Lkalandari, ini-t-id. Acu? Taḥbuct n waman izeddigen. Ilaq a wid ara terreḍ i teqcict-nni ma tsenḍeḍ.